Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Anissa Sabaljana. Velocity, the speed and direction of a subject motion. Kecepatan dan arah gerakan suatu benda. Force, a push or a put that on an object. Gaya dorongan atau tarikan yang bekerja pada suatu benda. Power, the rate with work in done. Daya kecepatan pekerjaan yang dilakukan. Equilibrium, rate in which all the forces on an object balance at other. Kesetimbangan suatu laju di mana semua gaya pada suatu benda keseimbangan satu sama lain. Inertia, the tendency of an object to resist any change in motion. Inersia, kecenderungan suatu benda untuk menolak setiap perubahan gerak. Acceleration, the rate at which the velocity of a object changes. Kecepatan laju perubahan kecepatan suatu benda. Machine is the rate that changes of direction of the move of shape needle of do. Mesin perangkat yang mengubah arah atau jumlah gaya yang memerlukan untuk melakukan. Work, the energy used then over movies on an subject. Kerja energi yang digunakan ketika suatu gaya menggerakkan suatu benda. Position, the direction of a object. Posisi lokasi suatu benda, objek. Direction, the line or course along with something moves. Arah garis atau jalur di mana suatu bergerak. Speed, measure how fast an object is moving in given amount of time. Kecepatan mengukur seberapa cepat suatu benda menggerakkan dalam jangka waktu tertentu. Motion, the change in motion of an object. Gerak perubahan posisi suatu benda. Energy, the ability to do work. Energi, kemampuan untuk melakukan usaha. Newton once law of motion, an object at rest will stay at rest, an object in motion will stay in motion until enforced at upon it. Hukum 1 Newton tentang gerak benda yang diam akan tetapi yang bergerak akan tetap berada di dalamnya. Gerak sampai waktu gaya bekerja padanya. Newton's law of motion, the correction of object depend on the mass and force used to move it. Hukum 2 Newton tentang kecepatan suatu benda bergantung pada massa dan gayanya digunakan untuk memindahkannya. Newton's third law of motion equal and proceed reset. Hukum 3 Newton tentang gerak. Untuk setiap aksi ada reaksi yang sama besar dan berlawanan arah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.